Je vais vous inviter à faire un long voyage. Mais avant, j'aurai besoin de vos énergies. Ce sera simple. Quand je vous lance, vous répondez toutes et tous en chœur, hey, histoire de me transmettre un peu de votre énergie. On va voir si ça fonctionne. De l'autre côté des étoiles, à des milliards et des milliards d'années-lumière de notre Terre, se trouvait une planète du nom de Sindon. Sur cette planète, il y avait un continent. Un continent avec un pays du nom de Namimbon. Dans une langue terrienne, le pays des beaux. Les habitants de ce pays étaient toutes et tous beaux. On aurait dit qu'ils étaient sortis d'un ambitieux et rigoureux programme de sélection génétique piloté par un ordinateur complexe et performant qui aurait supprimé tous les fichiers corrompus du genre maladie héréditaire, couleur de la peau non souhaitée, il y en avait qui voulaient changer de peau comme des serpents, texture des cheveux détestés, il y en avait qui se martyrisaient le cuir chevelu, qui malmenaient leurs beaux cheveux dits crépus pour les transformer en cheveux aussi lisses que la barbe d'un épi de maïs. Les habitants de ce pays étaient tous rigoureusement, identiquement beaux. On aurait dit des modèles standardisés sortis d'une usine. Tous pareils. Mes chers amis, les femmes. Les femmes étaient belles à vous rendre fou. Vous voyez un peu le genre de beauté qui provoque embouteillage et carambolage. Vous regardez à droite une belle femme. Vous regardez à gauche une belle femme devant vous. Une belle femme derrière. Une belle femme et boum. Vous emboutissez la voiture du voisin. Les flics débarquent en bruit et compagnie. Hey! Vous dormez déjà? Non. Hey! Bref, tout allait donc bien dans le meilleur des mondes, comme on dit dans les contes. Jusqu'au jour où un des natifs du pays des beaux eut la malencontreuse idée d'aller chercher femme aux antipodes. L'homme se nommait Djongelan. Entendez, celui qui cherche une histoire à raconter. Vous voyez un peu mon genre de zigoto là. Et l'histoire se nommait Adam Nimbon. Entendez, la beauté qui dépasse toutes les beautés. Et Adam Nimbon était belle. Adam Nimbon était d'une beauté à ressusciter les cadavres. C'est-à-dire que si un être humain venait de rendre son dernier souffle au propriétaire, on introduisait Adam Nimbon dans la chambre mortuaire, le cadavre se redressait automatiquement en disant je ne savais pas. Mes chers amis, Adam Nimbon était belle. Adam Nimbon était d'une beauté à vous couper le souffle net et à vous tuer sur place. À telle enseigne que le cadavre qui venait de ressusciter tombait raide mort la seconde d'après en disant j'ai vu la beauté des beautés, je peux mourir tranquille et là. Raide mort. Hey! Adam Nimbon était belle comme un coucher du soleil sur l'océan Atlantique. Bonjour la poésie. Le couple arriva au pays des beaux pile poil au crépuscule. Et il ramenait dans ses bagages le frère jumeau d'Adam Nimbon qui lui se nommait Mbé. Entendez le hideux. Mes chers amis, Mbé était laid. Mbé était tellement laid qu'il en était beau. D'une beauté intérieure qui irradiait tout autour de lui. Mbé était laid, aïe, que vous dire. Mbé était d'une laideur artistique. Vous voyez un peu le genre de laideur qu'on met dans les musées. Et des hypocrites viennent s'extasier. Oh, que c'est beau. Faux. Mbé était là. Oh, précisément. La loi fondamentale du pays des beaux disait en son article 1er, et je cite, tout être humain est interdit de séjour au pays des beaux. C'est alors que le
couple conseilla lourdement à Mbé de ne jamais mettre son nez dehors. Tout se passait bien. Jusqu'au jour où Mbé se dit, ah, je ne vais quand même pas mourir comme ça sans voir la lumière du soleil. Je sors aujourd'hui. Hey! C'était une très mauvaise idée. C'était jour de fête au pays des beaux. L'arrivée de Mbé sema une panique indescriptible, bien que parfaitement compréhensible sur la place des fêtes. Un monstre! Ils se précipitèrent tous devant le palais royal. Car la loi fondamentale du pays des beaux disant son article 2, et je cite, si pour un jour de malheur, un être humain venait à souiller le merveilleux sol du pays des beaux, tous ses habitants devraient aller se jeter dans l'énorme trou noir qui se trouve derrière le palais royal. Voilà. C'est alors qu'une monumentale procession se forma, composée de tous les habitants du pays des beaux. Et avec à sa tête le roi du pays des beaux, qui entonna donc la chanson fatidique du sacrifice suprême. À ce niveau de la tragédie, mes chers amis, je vais avoir besoin de votre soutien. Ça va être simple. Quand je lance, vous répondez, c'est facile. Pour ceux qui ne comprennent pas cette langue des extraterrestres, le roi du pays des beaux disait, hey, mes yeux ne sauraient supporter la vue d'un être humain aussi laid. Mes enfants sont beaux, ma femme est belle. Ma mère est belle, mon père est beau, tous mes sujets sont beaux. D'où sort cette horreur? Et toi, le hideux, reste sur la planète Sindon. Nous préférons disparaître. Et ils se jetèrent toutes et tous dans l'énorme trou noir à Tchungoum. On n'entendit plus jamais parler d'eux. Ne restèrent sur la planète Sindon que Mbé, le hideux, sa sœur jumelle, Adam Mbon, la beauté qui dépasse toutes les beautés. Le beau-frère de Mbé, Zanglan, c'est lui qui cherche une histoire à raconter, vous voyez un peu mon genre de zigoto là. Mais là, vous ne le devinerez jamais. La fille est née du roi du pays des beaux, qui avait secrètement découvert entre-temps la beauté intérieure du hideux et en était tombée follement amoureuse. Comme on dit dans les contes, ils vécurent heureux longtemps et eurent beaucoup d'enfants qui repeuplèrent toute la planète Sindon. Et c'est donc depuis ce temps-là que sur cette planète, on a des beaux, des laids, des noirs, des marrons, des blancs qui ne sont pas blancs du tout, des jaunes qui ne sont pas jaunes, des rouges qui ne seront jamais rouges, et peut-être même bientôt de petits bonshommes verts. C'est donc tout ce monde que représente l'arc-en-ciel de l'humanité, qui est en soi un véritable poème Ubuntu. Je suis parce que nous sommes. Et c'est ce poème-là que Jalisa et Aphrodia World m'ont demandé de venir partager avec vous ici ce soir à l'occasion de la première édition Afro-Aircom, qui met à l'honneur nos artistes capillaires qui ont investi tellement d'énergie, tellement de génie pour sublimer nos beaux cheveux afro. Hey! Mon petit frère Émile Abosolombo, grand poète et grand comédien devant l'Éternel qui est derrière là, a écrit dans un de ses textes un jour, il dit la couleur de la peau, c'est de la peinture à peau. C'est par la couleur de notre âme-cœur et de notre corps-esprit que nous pourrions savoir à quel point nous serions ce que nous nommons communément
beau, laid, vrai ou faux. La couleur de la peau, c'est de la peinture à eau. Et un proverbe de la planète Sindondi, Timanga Kengume Namato Lindong, entendez, l'exclusion et la discrimination ont entraîné un jour toute une nation dans la perdition. Suivez mon regard. Je pose ma parole ici. Merci de m'avoir prêté vos oreilles. Je vous les rends. Prenez-en soin. La fête continue. Merci. Binda, on se connaît dans le milieu militant, conscient, et c'est toujours dans les milieux dans lesquels on pense sur nous, dans lesquels on a de la réflexion, qu'on rencontre les gens les plus extraordinaires. Ici, pas de bling-bling inutile, mais que des choses profondes qui nous emmènent vers des belles choses. Merci à toi. Votre regard là, le tournez vers votre gauche.